Magpupush ako ng A ah. Naka ano naman. Grab top. Sige, pre. Huwag na sana may SR. Ako, B. Meron na, A. Utang ina mo to. Get down! Sniper! Gago, lasit yan. Nice squad. May sa mid pre, last hit. Butcher na, butcher na. Feature isa. Alright. Bago yung ulo. Sa yung Last hit butcher yan? pre. Kaya yung kape naman. Patay butcher. Kape naman na ito. The head. Aray, Gago, grabe sila. sniper. SR dun sa may broken wall. Pwede. Nandiyan ah. Meron pa, isa pa. Ano talaga na ito? Hindi ko matamaan. Pampa ako sa taas. Hold na lang. Ay, may magbibi na, trash can. B, trash can. Trade ka, trade. Tumawa yung gog. Hold na lang. Diyan ka lang, Walds. Diyan ka lang. Trade towards. May building. Last hit. Butcher. Saan yun? Isa pa, Ward. Ay, isa pa, Ash pala. Meron pa Asha. Ayan ah. Paitas. Gago. Sa may P1. Sisilip ng B. Ay, tatlo magbibi pre, Ray. Kami nga, tangin na. Gagagan dito. Nice word. Isa pa, likod. May isa pa. Kagi. Nice. Tayo. Sayang yan, sabi na. Duda ako eh. SR dito word. Nakidre isa. Saan yun, Ash? So, nasa car. Base nila, ano, Edward. Okay, pa-OS na lang muna. Tagal pa yan. Ang tinawahan sila. Meron sa'yo, Dre? Fantas. Dito. Ang ina nito. Lasit man. Nice. Ayun yun. Nice. Sana makaikot. Huwag lang natin ito patagusin, pre. Magrarush ako. Huwag na sana magbomba man. Ayos, pre. Huwag niyo smokean muna. Ayun, trophy. Smoke out! Nice one. Meron sa house yata, pre. Frag! Base na building. Building na, baba na building pre. Iko yan. Dado ko. Nice. Tanga. kill. Bobo ka. Reloading ako. Head glitch pre ah. Daw. Minowall bang ako, pre? Wait lang. Reloading. Cover me. Baba natin ah. Right up. Dead. May prod ako. May isa pa sa baba natin. Tatlong B, pre. Isang corner building. Isa lang nasa corner building. Tara. Ayun na sa head glitch pre. Alright, best. Nice kill. Enemy inside. EMP ako, man.
Eh, kaki, war na. War na ako, tol. Gago, ang dami as. Gago, naka-edge pa rin. Patay, patay, Warma. Putik ka. Dulo pre, dulo ng store, dulo ng store. Sa may hagdanan. Ay, tatlo lang, magkakatabi. Sa Saan yun? may star. Frag out. Nasa store lang sila pre, dulo. Minako lang. Low end, low end. Sa ladder. Nasa trash can, bre, may bus. Ikot ako man. Tapos. Back up. Nice one. Nice. Push na to. EMP ako tol lang. May ako nagamitin. EMP mga Sparrow ko. Sige mamaya. Pwede mo ba paglalabas mo na ng Sparrow mo? Hindi, i-entry ako na ate. May cooldown ba yan? Oo, meron. Smoke out. Okay, Sparrow nga. EMP ah. Kagi. Yun agad ako. Pero ano ko na yan? I-hold ko yung spawn nila, sige. Spawn drop kayo. Yung ano, may naka-sniper sa dulo pa. Sa may, ano yung spawn nila, pre? Dito. May isa pumakot din pre. Pred ako. Sa may store. Ayun, nagulo ko yung ano ko. Dead sniper. May pumasok ng ano. Dre, likod mo. Gago ka pre. Smoke Hindi ko na out. ano, pre. Tumakit. Nasa Boosters stairs. pa. Isa pa, P1 isa, Butcher. P1 isa. Frag. Target. Ano, sayang. Mag-crouch ako. I believe pre. War Iwan na. na. Buhay, Saan yung banda? buhay. So may ano, Butcher. Nandyan words. Putang ina ngayon. Dali pa ako. P1 isa. Siguro nakalala ako. Kagi ka, sniper. Ay, lang. Ilan yun, right at? Isa lang sa may dulo. Butcher. Lamang tayo buhay, dalawa. Ingat lang. Ha? Equal hit mark pre, Ayun, no? mid. Lang. Nice one. Hit mark ka na. Smoke out. Tangin naman, nasa tournament ako eh. Ano yun? Nice. GG's.